Cantu est importante sa Die 'e sa Sardigna? Cantu est bellu a bier sa zente ballande diaici? Est una cosa bellissima, deo est sa prima 'orta chi dda festeggio propriu 'ene 'osi e seu emozionau, nontesta no apo dormiu nudda pentzande a custa die ed est est stetia una cosa veramente organizada 'ene, s'unica pecca est segundu mimmi depeus ponni s'amplificatzioni in piazza Carmine, In mesu però. in mesu, sa genti in tundu ballando Custu segundu mimmi est ca s'intendat fintzas a bidda mia etotu. Ascurta, però deo apo nau ca sa zente acostat po bie su sonete, como sunt totus acanta acanta e custos fintzas a candu ddoi at calincunu chi sonat, chie est sonande como? Est sonende unu piciocheddu de de Sillius, poi funt cantendu, si scambiant su si scambiant su sonetu, cantendu parit. Po tui invetzes. Est po cussu chi est proende. No, no, non proet. Però sos sardos poi a sa fine s'atobiant in custas cosas, cun cun semplicidade. Po tui ita rapresentat custu? Beh, custu est, custu fait biri cantu si bastat pagu po essi pinnigaus a pari, po si spassiai e cun is cosas nostas poi, unu ballu sardu, una launedda, unu sonettu E non si srebit mancai a zumba, zamba, zemba.